Phung kaham jotono no haino hai lamsok piri ang ta kaisa kwtal vlog o. Chwng khe super rok o jokoi dam tokha norok gori nai mano eko 6:30. Bo hwnkhe bachakha, bachagwi ready wngjak. Bini Gandachara o tini program tongo 2 din hinwi bo thanani bagwi train bai thana bagwi ready wngwi achukjak. Hwnkhe chwngno hwnkhe haino muktwi paiya paiya khe sochawi nai. Chwng super rok lai tonglai ani mama bai khe. Ani mama. Thangkha tabuk khe bo eko. Gari maya wngwi himwi thangna naikha. Phari thangkha papai. Riphirik phaio, riphirik. Ai, tongo de. Ai, tuk tuk kai thangsi de. Ma bo thaka? Kiphil phaiphijak kha gari bai, gari bai thangnai hinwi. Are baba. Ei baba, tata. Bye bye. Thangkha papai ko. Jesus is King hinwi swijak. Papa thangkha. Eh papa. Eh papa. Phungo dudh bai biscuit chalainai. Ani mama hwnkhe eko 10:30 tam tongkha, tukurwinai bono muthuri ri rikha, bo mai chaya hwnkhe ba. Hai hinwi dudh bai biscuit chalaikha hwnkhe tabuk khe ang mai mui songnai, ma khe mui simi song kwlangkha, bo hwnkhe ang mai songnai hwnkhe oro chwng dudh nwnglaimani titi hajakya kho eko. Obono tabuk sunai ang, suya kuinai, ri rok suwi ang bo tukunai. Tabuk khe ri sui rwbaikha eko hwnkhe yango lama rikha aswk ri sujaknai kwrwi hwnkhe ri phat phat sui paikha. Tabuk khe mai mui songwi gerana kho, ma song hwnkhe thangkha. Bo to tini phungni train bai thang paikha, hwnkhe ma hwnkhe ayang kam choli tongjak kho lama bagwi, ma khai aro thangjak kho ta. Hwnkhe twi bo phaikha, twi bo khokna nangmani hwnkhe phat phat mama thuchini kam. Oro bo samung choli tongo, chini janla swnamnani bagwi randa rilai tonglaio, ayangni janla paiya kho bwla. Hwnkhe ma sai kwlango, mui khe songjak tongo, mai simi songwi chalai sidi hinwi. Omo tambo rwjak, omo khe sosa da, omo milok se, milok bai lau chingri ta, lau chingri mui borok. Omo khe miya gonga tumani se chakhwi khai rikha buma. Songna rwngya ang, songna hwnmale bo song paikha. Hwnkhe mai simi kwrwi, mai songwi rwnai. Bas bachakha ani mama, ang kam paiya sini no. Hwnkhe bo bachajak phano ang khai tukui musui nakha bono mobile phunugwi nai. Hwnkhe yango hwnkhe eko koi tam naidi norok. Hwnkhe mamani mui songwi tongo motor, motor bai aluk songwi tongo. Hwnkhe yango motor rukmani no baksa baja khaina khai nugwi mankha na norok. Omo khe kisa ang chanani hinwi bazaro motor baja serjak manmani hai. Bokho. Tabuk khe kisa phataro phailaikha, hwnkhe kam tangnai rok hwnkhe nogo mai chana hinwi thanglaijak. Yango chini janla naidi tamse rwjak kha borok obo randa ribainai. Tabuk khe thepai rw kwlangrakha Fevicol. Fevicol thepawinai kaisa bai tei kaisa thepawinai waisa bani berai kwlang thangkha eko. Ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, at, noi. Telam tinta, janla tinta, hwnkhe ayang koni bai khe pasta. Hwnkhe obo khe lapsa chwng sio. Ye mere ko samajh mein nahi aaya, ek aur lapsa chahiye kya? Abo to lapnwi lapnwi hwnkhe janla kaisa ni, omo to kaisa janla ni. Omo janla ni obo khe nok kotor ni tinta janla wng paikha. Obo khe je barenda ni o extra room khaimani ah jaga ni duita janla ni hwnkhe ye wala mere ko samajh mein nahi aaya. Abhi dusra ek aur lapsa wo shayad banana abhi baki hai. Sarik jora tabuk hwnkhe mui songna hinwi nokong twi hapkha. Kwcham rwkha puila, ar pore khe paikha hinwi kwtal rwkha ta. Siro ang kha thaisa simi se wngkha nugo hwnkhe abo ri rwkha. Khwna tei se rima bwle dogan phuru phano hwnkha kwcham no. Phantok bwtwi chalainai chwng tabuk eko yango buksa rijak. Hinkhe berma tamo aswk berma hamtaya hai. Kathi khe chomjak siko mairum kakya kwrak wng tongkha waisa bai. Kathi. Thaijwng manwi hwnmani kathi khe huiba uliya. Tongkhor bo. Gom khana sokori nadi hinwi sadi ta. Tisa nyaibai mani kumhang kwrwi khe hwnkha abo simi tongkha abo riri khe tamo. Tamkha. Kongreng na naikha ang. Miya twi thanna nang phaikha. Asole obo kwrwi hinkhe kupung kululuk kululuk da pung. Hoki phaigalak ta. Yang oi go down cha naikha. Mai chari bono mai. Mai chari muthur di. Tabuk hinkhe 10:30 tamwi tongkha, hinkhe tabuk mairok chaya koina ang room o phaikha. Video rok tisai maliya bwsani darti bwsa ekdom tamjani bo mirik tongkha aswk ekdom mane peret bo wngwi tongkha, sira ang bai mamang tongnai, ang bai mamang tongnai, ang bai mamang tongnai. Hinkhe ang bagwi kunu thikhe tisai maliya tini vlog bo yakarwi maliya, edit se khaijakya, jora se maya edit khainani, abo hai wngwi tongkha hinkhe. Tabuk khe 10:30 tamwi tongo, ta khe bo thuka hwnkhe bidi de chengwi rijak, mwtwi thang tongkha, tabuk bono bisina tlang thang sinai, bisina tlangwi nai ang bo thuka thui pai se ma hamo mwtwi phai tongkha. Kunu mote bono twi no ang mai cha phuru khe bo aphuru khe dudu rok chanai hinwi sansinai. Ati mamang se wngwi tong sio haino. Jala nang sukha ekdom ma ekdom bokhorok sabai sukha ani. Ekdom saisi maliya bwdwi khe mai chanai mai bo chaya do tini ni khop. Sapan mai siya bini mai khuri tuo ang ma chao, bini mai khuri tuo ang ma chao, tei mamang mai khuri tuo, kisa sa khuri tukhai abo suru mai khuri tungkhaino pora bukhuk muthubai hai kharo kabo kumir hai khe guri guri tongo tei mamang wngwi tongo. Chinta nang sukha bwsa masa twi nai ang. Bwrwi khe se mai cha naikha. Da agile lumo hwnwi nai chaya, ta khe lubo lumjaya, tobsa chaya bo. Boni chinta nang ani bokhorok sabai sukha ekdom. Hinkhe tabuk hinkhe 10:30 tamwi tongkha, bo thuka hinkhe ang bo thusinai. Jotono no hor kaham. Khana hinkhe duita video saroknai phungo kaisa, sari kaisa sarogwi risinai duita duita.